karogo gaka monda koimoka gotige kerogo to consort tibu no monyari bari ire kochete akarigia abantu koruoro sana ime agadekere ngatata getie kerogo ni kirenda kunya gusumbuira monyari bari onya monda kwa mwete gotige kerogo geke to tari geti na aya ratio teberete to kole bintu bya to kole bitu ndio twale ko gwoni otige pi ando mosigane na ndio tumosigete ande ntoko roro osoro okugamba sauti mugirango e constituency yemo tori go togambira buno munyari bari abanyari bari pot masaba na chachi mbabwo yatabarai babo tiga intu twekwanira buno munyari bari aye ni ngogo tokwanira ku sauti mugirango kwago kaniri osoro yagosorie itiga nkore ngito tora monye story yo munyari bari toto manyeti buno munyari bari totake koria kiti togo tacha nyari bari chachi no Tweni ndutu ajorte simbara timune gavana yeito. Naendo mwana yumbo sako molivereria na nyetarie kieni yoka ngia batenga kurera murabaira ngombe to 15. Obo muro yo no montore mete na ndutu amwanchiri ndutegetie adakokore bwe cheche. Abasori imwe achakire mwagenda matanga mwataka kuburukani kya bansimba. Moko gende mikutano ya simba mwataka kuburukani kya bansimba. Ntoroche. Omongina nkwaroche buna twa koneti kore na simba. Omono kwambele tira iburi bakoko kore gasi na nsimba orendete. Omongina neche ikakara to kokoboni gasi kikware ko tokorera. Onye na aye kwarura simba soe timu ei. Onya komuro lakini abangina na abasaya n'abakaka bakisi county mbaroche nuburi pe answer bochibesa kwa iru ngaski gwa korire ni ntutu wake to mwana oyo gusimba arati chikura na ende bakabono iga no tori magega yaye abega ruri bachire bakoru chi constituency chingao gochakora mu mwana oyo ntogwanja abanyali bari mu SP mwakana maganaje amonda ntobwata abanyali bari abamura baitombara abasomete nabekerwa kigeo nyali bari masaba aba murambara barake gambe mwanjira ndebo igo Abantu ababe kire bagwe kora ngamba manye tebu yamono simbara siguto etania nani ndu tuwa machorete tuwa bakandi guchaka rero